Hojik Loyalam Microfinance Project Lamsangda Branch Manager in Library Mingwin Panjarabada RK Sandiara Nidagi sharing. Punamaku Kurumjari I gaming RK Sandiarani Nasi Ena Patoxa the sharing Maming Imunu Ima Ahong Asaubi. He Ima Imoinu Ahong Asaubi Asi Tatabi Arai Kangdabi Taibang Tawai Pumbagi Pungsi Jengjen Yelibi Nangi Natik Nayaina Taibang Sinangalibi Imani Nangdi Tawai Pan Bapumbagi Imani Nangdi Tawai Pan Bapumbagi Singu Laigi Sapong Pam Komom Laigi Yatok Pam Maitei Pore Lamdamda Sana Gitangbal the Tong Libi Lupa Gitangbal the Ngalibi Nasek na sumtangong kalibi imani nangdi taibang pumbagi imani nangdi taibang pumbagi Maitei Pore Lamdangda Yumthong yay na sangduna punsi sengjen yelibi Yumlen kazaw yaribi Pambal oyoy naraga mapu naktanganduna Laimarel pamtol karibi imani nangdi sayon yambi imani nangdi sayon yambi Kanglagi sayaida sana ahing mamasugum lang libi at si tatabi aray kang dabi nung tilikla taktabi ayuk likla kang dabi taibang tawai pumbabu ayuk ngan na kontabi numidangan na konsinbi sayon yambini imanang di sayon yambini imanang di mawa mangang luang kuman na paisa kokset setuna mangang luang kuman na paisa kokset setuna malem koktut puduna palim gi pambal ngakliba phunganung da leiraga imanang gi minglendi arai nubu kawido imana sengphu kon na leiraga khoyum lairembi akhum nugi sayonido imadi Tara sakpu hauriba sakum kada yataraga imanangi minglen na ahom nubu kawido imanangi minglen na ahom nubu kawido taret senfu de leiraga lan lei mani imadi phaugi kaida tonglaga phawoi bibu oido langi lem lei ngakon da yataraga ngarai masu onlido laije iron nungina Irei mani imadi, thumlei masu imani, silei masu imani, laimrel langon changkhon bini, huyel lalong sathau bini, namu taibang pumbana, nangi liklam tungin na, taibang sinta pangbada, lausing mga loiribi, sangai nungi thangwaini, nangi nungsi mityeng kada, namu taibang ekoina, Yumbal lon butamduna tansi kasi ngaktuna mapu manayanina imagi tawgal pangbadi nungai yai papangjaido yet taret bukpini salai mapal ngakpini Maitei Pore Lamdamda sahong ahong tamlibi punsi sengjen yelibi ima nangdi imoinu ahong asawbini imanangdi imoinu ahong asawbini ngasi kauba thabal na waksingi na tarani thoini panba yai phakorong numitta sengbi sengba haiduna ngagi ngaram taret na sareng ngamai asangba haige hairam leigi leiram langduna imanangbu thongniba Thaujal irik khikpiyu Maitei Pore Lamdamda sahong ahong tamduna wat tapada pinabiu hung pokpi tu takup haukup lahipun tareng singhing kaubi thup kaubi layong lang tanawbi kaubi ima aray nu laysin birak o ahom num humjin birak o akhom nung humjin birak lo hum ima nang bukurum jari